Halo guys, kembali lagi bersama saya di channel Adi Bon. Di video kali ini saya ingin bagikan tips tentang cara download dan install Spotify di iPhone 5S. iPhone yang sudah sangat jadul ini di iOS 12.5.7. Nah ini dia, apakah bisa mendownload dan menginstall Spotify dan juga sekaligus bisa memainkan apa enggak? Langsung aja kita praktekin. Oke, langsung kita tes download dulu Spotify-nya. Dapatkan, install, kita tunggu. Dan ternyata nggak bisa. Aplikasi ini memerlukan iOS 14 atau versi baru yang lebih. Nah, caranya gimana biar bisa download dan memainkan Spotify? Nah, ini kamu butuh iPhone lain yang iOS-nya lebih tinggi. Lalu loginkan aja dengan iCloud yang sama. iCloud-nya harus sama. Setelah iCloud-nya sama, install dulu di sini Spotify. Dapatkan. Lalu install, masukin password. Diperlukan 15 menit. Oke, udah selesai, kita stop. Lalu kita tinggalkan iPhone-nya. Lalu kita kembali ke iPhone 5S. Kita pencet yang ini. Kita pencet dibeli. Maka Spotify-nya akan muncul di sini dan kita tinggal pencet logo awan panah ke bawah. Lalu kita bisa mendownload versi lama. Oke, sekarang kita tinggal tunggu proses downloadnya sampai selesai. Oke, downloadnya sudah selesai, kita tinggal buka. Dan apakah bisa dimainkan setelah kita di download ya, setelah kita download dan install? Apakah masih bisa dimainkan Spotify di iPhone jadul ini, iPhone 5S? Izinkan. Dan kita tes lagu gratisan aja kali ya. Oke, kita tes ini. Bisa. Kita tes lagu lain. Bisa. Oke, demikian tips dari saya. Semoga berguna, semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalam.